Pepito era un niño curioso y valiente. Vivía en un pequeño pueblo con su familia. Su madre siempre decía que tenía un espíritu de aventura como su abuelo, quien era conocido por sus emocionantes viajes. Un día, escuchó ruidos extraños en el bosque que rodeaba el pueblo. Los adultos del pueblo tenían miedo del bosque, pues circulaban muchas historias sobre criaturas misteriosas que lo habitaban. A pesar de las advertencias, Pepito decidió descubrir de dónde venían los ruidos. Antes de partir, se despidió de su madre, quien le dio un amuleto de la suerte de su abuelo para protegerlo en su aventura. Armado con su linterna y el amuleto, entró al bosque decidido. Caminó entre los árboles altos y oscuros, notando cómo la luz del día se filtraba a través de las ramas, creando sombras que bailaban sobre el suelo musgoso. De repente, escuchó un rugido muy fuerte que hizo eco por todo el bosque. Pepito se asustó, pero recordó las palabras de su abuelo: el miedo es solo un obstáculo que debes enfrentar para ver maravillas. Con renovado coraje, decidió seguir adelante. Se topó con un gran oso atrapado en una rama caída. El animal parecía herido y vulnerable, y Pepito no podía dejarlo allí. Recogiendo toda la valentía que tenía, se armó de valor y liberó al oso, moviendo la pesada rama con gran esfuerzo. El oso, una vez libre, miró a Pepito con gratitud, emitiendo un suave gruñido que casi parecía un agradecimiento antes de alejarse tranquilamente por el bosque. Pepito observó cómo el oso desaparecía entre los árboles y sintió un calor reconfortante en el corazón. Regresó al pueblo muy emocionado, corriendo hacia la plaza donde los lugareños se reunían. Allí, contó su aventura con gran entusiasmo, describiendo el rugido misterioso y la noble acción de liberar al oso. Los adultos, al principio incrédulos, miraron al niño con admiración por su valentía y coraje. A medida que las palabras de Pepito resonaban en el aire, el pueblo comenzó a ver el bosque desde una nueva perspectiva, como un lugar de misterio que no solo albergaba peligros, sino también maravillosas historias. Desde entonces, Pepito fue el héroe del pueblo, considerado un aventurero nato, y las historias de su valentía inspiraron a jóvenes y adultos a explorar más allá de los límites conocidos, recordando siempre que, a veces, lo desconocido puede ser el inicio de una increíble aventura.